E ciao ensemen, il mies num è Elin ed è puspè ed ouras per la vossa emissiun Minisguard. Mittè ena davant chi vus oters vesses gia vacanzas da stad enfin nossa e vessas perquai pir gia quest temp da puspè scola. Se l'emprema jada schon anc cool, ni? Exact quai è er capitò als uffants en la Liberia, ina terra en l'Africa. Angal chi ter els vevan quellas lungas vacanzas in trest motiv. Els han numnadamain stuì star uscheia dei a chesa pervia della privlousa malsogna Ebola. Ma ussa è puspè tot bun e la scola ha finalmain pudì entscheiver. In gi da fiasta es stau per scolars, geniturs e scolasts. Finalmein astgan els puspei ir a scola. Es sun uschè cuntainta dad esser inavo a scoula. Nu vain gnü da star a chasa set mais e nu vain fat nüa. E uossa darcheu a scoula. Es sun grata. Las scolas ein stadas serradas. Memia gronds era il prighel dalla malsogna. Mo in pèr han tuttina giu d'emprender. Gidonters han dau pensums ch'ils affons han giu da far a casa, simplamain senza scolasts. Nos affons seseva mo pli entuorn a casa, senza instrucziun, nuot. Entras quei agid che nus vein survegniu han els per cletg tuttina empriu enzatgei. Mo far pensums e buca in scolast ei halt schon buc il medem. Ils gidonters ed ils fargliuns pli vegls han gidau da far matematica ed emprender bustabs. E loschs eran er els pli pigns da quei che han empriu. A, B, C, D, E, F, G, H. Mo ussa eisi puspei aschi lunsch. Las scolas ella Liberia ein puspei aviartas ed ils affons selegran da buc pli ver lungurus e da puspei emprender e s'entupar en scola. Durant quest onn da scola han tschintg differentas classas ord ils tschintg idioms rumantschs, numnadamain da Sameden, Donat, Suognин Castrisch e Zernez, scretg e ligia in gi auditiv. Quel ha nom L'otra zona e porta nous en oters munds plain aventuras. E questa emna èn ils entupos a Coira. A Cuira en els rivos per luvrar vid la presentaziun da lur giòis auditivs. Mo gl'emprem, gl'emprem lein vurdar sco els han registrò e tadlar ina da quellas istorgias, quella da Tatiana! Tatiana! Nus vains il prüm ramassò ideas. Il prüm d'eira que ün muond dals vulcans e dinosaurs e monsters. Lura nun ho que nun es que i uschè bain. E lura ho nos magister do ün pêr ideas e nus vains stimo e lura d'eira que il muond grisch. Sie haben eine neue Nachricht. Que sun quatter iffaints e quels clappan ün SMS sülla combox. Lura stöglian ir aint in ün cuvel e lura vemi lo aint. Uah, che strettüra da merda! Aua, aua. Jea, che coola grotta! Ah, co, co es que bletsch? Oh na, ed ha giust fat üna nouva frisura. Lura crodan giò aint per ün flüm e zieva aint in ün lej e lura sun mi in ün muond grisch, also ün muond parallel. Hä? Ma inua essens? E ter els turnainsa allura pi tard anche neda. Quest emda ho do ina massa discussiuns enturn ina terra. La Grezia. Numnadamaing ho la Grezia nins daners pli. Ma che far sche ina terra ho tutteneda nins raps pli? Per sclerir quella domanda èn blers politichers s'entupos quest'emda. La Grezia survegn schon dapi tschun onns daners dall'Uniun Europeica per che la mondi buc bancrut. Mo alla fin da quei meins fussi stau a fin cugl agid, pia per la Grezia neras uras da mirar co vinavon. Ils politichers han stuiu decider sch'i vulan prolungir igl agid ni buc. Prender agid vul dir prender daners, muntass setener vid las reglas dall'Uniun Europeica e cunzun spargnar. Quei plascheva buc als Grecs, mo els han stuiu decider. Ed ier ein sedecidi. Bugen inuidis han els dumandau da prolungir igl agid. Ussa survegnan els els proxims quater meins vinavon daners, ston denton setener vi da quei che vegn pretendiu dad els. Spargnar. Damai pils proxims quater meis survegn la Grezia anc daners dall'Uniun Europeica. Ma scu ha'l insomma savia neir uschè lunsch chi la Grezia ho insomma nins raps pli? Il problem dalla Grezia ei che la onns ed onns dau ora pli daners che la veva insumma en cassa. Emplenir quella cassa san ins cun far pagar taglia, quei quels daners ch'el pievel sto dar giu per ch'el stadi sappi funcziunar. Mo la Grezia han biars cuglianau ed han pagau memia pauca taglia. Il stadi ha buc controllau bein, sch'el survegna propi ils daners ch'el vess da bien. Aschia mauncan uss ina massa daners alla Grezia. Quels daners duvrass il stadi per baghegiar vias, spitals e scolas e per dar las pagas a tut quels che lavuran leu. Ed eschi veva dentuorn memia paucs daners pervia da quellas bassas taglias ha il stadi tuttina dau ora ina massa daners, e quei cunzun per quei che s'auda al stadi, per la posta, pels trens e per las lingias da telefonar. A leu han bia memia biaras persunas luvrau ed er quellas pagas ha il stadi stuiu pagar. Pia, la Grezia ha dau ora bia dapli daners che quei che vegniu en, aschia ei la cassa vegnida pi e pi vita. La Grezia se vess damai bain dalunga veir insomma ins raps ple ed eir bancrot. Ma la Grezia ho scu chi nous invians ant cletg e survign agid da l'Uniun Europeica. Lezza dat numnadamaing ina massa daners alla Grezia, ma tuttegna ho il schef della regenza greca, Alexis Tsipras, in grond problem. Perche chi el ho impurmess schi bain all'Uniun Europeica scu era la glieud della Grezia chosas chi el sa ossa forza betg ple tigner aint. Ed omisduas varts spetgan bia dad el. Dad ina vart è quel pievel grec. Ad els han empermess ina massa. Habitaziuns favoreivlas, famiglias duein buc stuer pagar per electricitad e pli aultas pagas. E tot quei cuosta ina massa al stadi. Il problem, vus saveis, el ha negins daners, la cassa del stadi ei bunamein vita. Quels paucs daners che n'en vegnan dad autras tiaras dall'Uniun Europeica. Ils politichers en leu spetgan uss dad el ch'el va entuorn precaut cun quels daners, ch'el spargna quels ed empermetta buc caussas als Grecs, caussas sco las habitaziuns favoreivlas, l'electricitad gratuita e las meglieras pagas. Schliau calen els ad emprestar daners alla Grezia savess ir bancrut e savess pagar insomma nuot pli. Alexis Tsipras ei pia denter sotgas e beuns, duas varts volan enzatgei dad el, ed el savess piarder ina massa. U che l'Uniun Europeica piarda la pazienzia e cala da sustener la Grezia ed ella va bancrut, ni ch'els Grecs han avonda dad el ed elegian buc pli el. Lu savess el piarder siu post. So, ed ussa anavos a Cuira ter Els. Gist ussa en quel mument vali serius. Els muossan lur teater. E scu ch'els han trenò per oz, quei mussainsa ussa vus oters. Treis gis ha Tatiana a ses uffants ussa taints per lur finamira, preschentar ils giòs auditivs cun in toc teater. Mo far teater è gnanc aschi simpel. Perquai datti emprim simplamain in per exercizis. Also quest cuorrer e lura esser da tut e zieva da bass per gnir ün po in aint il teater. Also per cha's nun ho temma cha's po dir qualchosa uschè. Que es auncha lustig. Precis, piarder la tema da esser penibel, betg per tschercher che tschels tratgan dad in, quai è important sch'ins stat si palc, sch'in vul esser in actur. Ed alura vai giust enavant. Cun il chantautur rumantsch Pascal Gamboni creeschan els ina nova canzun che vegn era a far part dil teater. L'autra zona è mai de tuttina. L'autra zona è mai de tuttina. L'autra zona è mai de tuttina. Ed alla fin ha la canzun lur strofas or da mintga idiom paia da tut ils Rumantschs. Per quels che han fatg quei project è quai enzatgi di bi, che scolas or da tut las parts rumantschas fan enzatgi ensemen. Els ein fetg motivai ed han buca retenientschas, fan cun a far tuts da numer in tochen numer 75, quei ei fetg bi da mirar. Uss ei nies suentermiezgi, fitto cun exercizis. I va propi liber. En gruppas ston ils uffants uss entscheiver a studegiar tge ch'els savessen far. Per la preschentaziun stuvains nus avair trais uschè fotografias da dia per nos per nos teater da ma da la istorgia cha nus vains. Mo quei che sai sin quellas fotografias ston els giuier, paia semetter en posiziun ed allura sin commando star tut muriri. Tut quai pli a Tatiana. Ah, que d'eira fich lustig, also divertaivel e nus vevans bger da fer e vains eir imprains robas e essans eir gnias inavant che cha nus stuvains lura fer sanda. Ad alla fin digl emprem gi san els schon mussar quei ch'els han empria. Las scenas importantas dils giugs auditivs ein fotografai els giuieders. Quei sarà lu aunc ina pintga part dil teater, mo in vizza gia ussa. Il training ha gido. Els han piars la tema dil palc. Ea, per quels e quellas tranter vusoters chi han po marveglias e lessan tornar ils gis auditivs, quels catets la nossa pagina d'internet. E là catets anche insatge interessant. Quest'emda ho il do in anniversari da 25 ons. Ea, il program da Photoshop ho festivo natalezi. Con quel program insomma dar fotis. Livio ho er fatg üna bellezia foti, u betg? Gie, Helin, ti has raschun. Quei è propi ina bellezia foti. A sche vus leis saver sco ch'ils experts fan cun Photoshop aunc pli biala quella fotografia, lu mei mira sin simsalabim.rtr.ch. Oh, che bi! I va bergisch po gost da far fotografias cun Photoshop e perquei va co in fotograf professional ed el fassiva las mis fotografias eben con quel Photoshop anche bler più bellas. Schon cool, ni? Ciao zusammen und fin la prossima! Oh na, quellas sun già sgarschevlas! Che hol quel fatg? Quel è insomma be professiunal, quel sa già betg inturn cun ina fotografia. Quellas èn propa betg bellas.